biragaragara yuko igisata ca inspection de la santé ni cyaba kihari no kuri coba carafashwe n'agatiro kuko ibibazo bavuze byabonetse hirya no hino kiba carabikoreye akazi kumbure bigatora umuti hakiri kare ni cyaba kitariho bogishiraho ni cyaba kiriho naho nibakireorganize kugira ngo gishobore gukora akazi kacu neza kuko nico cotuma ubushikiranganje bukora buri beaucoup plus à l'aise n'ibitaro byose bigatunganywa neza ku nyungu z'abavyitura no ku nyungu y'igihugu kiteze yuko amagara y'abarundi n'abarundi kazi n'ababitura ibitaro bose bamererwa neza. Ikigira kabiri ni kuri reflexion umushikiranganje aduhaye na mugenzanje haje kugira ico avugako. Jewe numvirije uko umushikiranganje abivuze sindi umuhinga mugabo numva umenga hari ico noterera uko biyumviriye yuko ibitaro au niveau des 42 communes vyoba des hôpitaux de district tout à fait d'accord mugabo iki mwavuze yuko aya ma hôpitaux yandi au niveau des 5 provinces yose aca yitwa des hôpitaux nationaux numva umenga twoba toyahaye urwego rimwe na rimwe twoza gusanga ruyarengeye turavye nuko ivyo bitaro bisanzwe biri ico no propose nuko izo zo kuri niveau provincial zoguma ari des hôpitaux provinciaux hanyuma iyi concept ya hôpital national muyiyumvire muri aspect y'ibitaro biba biri spécialisé muri domaine kanaka donc bibe ari des hôpitaux de référence. Je donne un exemple kumbure nisunze nk'ibiba ahandi nk'ubu nko muri Tanzania aha hafi iwacu nko ku bibazo orthopédique hariho un hôpital iri destiné à ça nimwe iyo bita KCMC iri Moshi. Donc les problèmes orthopédiques abagwayi bafise ibyo bibazo les traumatismes zikomakomeye badashobora gutreta au niveau de chaque hôpital baca babarungika aho natwe rero izi hôpitaux muri ko muravuga ko zoba zifise statut national dufate muravuze nka tweshe turashoboye hariya ikarusi nk'ubu pour des problèmes de scanner référence bose niyo babarungika presque des 4 coins du pays iyo ko yitwa un hôpital ntuze national birumvikana ko c'est un hôpital spécialisé muri domaine kanaka rero no saba nubundi ko mu gihe byo babikunda kandi baza yuko bikunda izi hôpitaux nationaux zoba ari des hôpitaux spécialisés nka hôpital yo mu Kibumbu par exemple kera twumva yuko kubijanye n'igituntu ariyo abagwayi ariyo babajana nk'iyo umuntu akafata nk'iyo pathologie y'igituntu et toutes les autres maladies bactériologiques zikomakomeye nk'iyo ivyo bintu bimeze nkuko byose bakaca bavyoriana aho hantu mugafata iyindi hôpital aha canyariya nayo mukayiha secteur d'intervention iri spécialisé donc ama service tutarencontre facilement kuma structure sanitaire yose izo zikaba nizo zigira iyo statut d'hôpitaux nationaux hanyuma effectivement nkuko honorable Gikeke yarabivuze none nkobu nkayi Bujumbura turavye izi hôpitaux zisanzwe zihari uko zingana none zo zoca zitwiki donc jewe ico nico cyumviro numva noterera mubona byo ukunda mucentegere muri reflexion yiwanyu kuko hôpital kwitwa national kandi kumbure amikoro les moyens
les techniques bafise les équipements ari za zindi dusanzwe tumenyereye za hôpital général donc isanzwe numva umenga aho hantu hoba guhinyanyura dans ce sens kugira ngo les hôpitaux provinciaux ziramutse zifise ibibazo zibe zifise naho zishobora kurefera abo dashobora gutreta peut-être byoca bisaba yuko au niveau de l'organisation des hôpitaux oba noneho kwiyumvira ingene haba spécialisation y'amahôpitaux amwamwe nkuko par exemple kira bari bayubatse avec l'idée que abantu baba refere mu bihugu byo hanze bato ubwo buryo bwoshobora gukora kubera ivyo bitaro byaba bifise abahinga byaba bifise n'ibikoresho vyisununuye par rapport y'ibindi bitaro nuko je ndakiyumvira hanyuma akandi kabazo nashaka rero kubaza cyanye ni nka considération ou recommandation novuga murashaka gusanga hari kibazo cha collaboration hagati y'ama ministère sectoriel dans ce sens que ushobora gusanga hari ibintu bimwe bishobora kutagenda neza kubera haba gutererana ati birabanaka canke birabanaka mugabo waza kuraba ugasanga kumbure ni bibazo muba mushobora kuba muhurira ko muri ama ministère atandukanye. Je parle à partir d'un exemple concret. Hariho ikibazo novuga ni c'est un problème lié à l'assainissement et à l'hygiène d'emblée. Umuntu yovuga ko kibega mwebwe nk'ubushikiranganje bw'amagara y'abantu mais uravye ubuhinga bisaba ntibiri mu bushikiranganje wanyu biri mu bushikiranganje bundi pour être concret j'ai maze iminsi mbona ngaha kuri Pont de République sur le boulevard Mwambutsa mwezi gisabo plutôt au niveau ya Pont de République hari ya kuri Ntahangwa uravye hepfo uri kurava mu Kamenge uja muri ville urabona des eaux usées qui se déversent dans la rivière. Ico ni kibazo cha hygiene, ni kibazo cha assainissement. Mugabo kandi ni kibazo kica gitusha directement obuha kuko niyijejwe les infrastructures iyo ntiri mu bushikiranganje bw'iwanyu. Mugabo amagara y'abantu ari mu bushikiranganje bw'iwanyu. Umuntu akibaza none nk'ivyo iyo biko biriswa muri ajya amazi agaca agenda muri Tanganyika regidezo igaciya kwega igaciya duha tukaja kuyakoresha mu ngo responsabilité canye ingorane vyoterwa nayo mazi zobazwa nde nkibaza nti ibintu nk'ivyo bishitse n'ukuri muze murakwakwanya muvugane vuba mutora inyishu y'ivyo bibazo kuko amagara y'abantu ni ikintu kiri très sensible. On ne devrait même pas résigner sur les moyens par rapport à pareille question. Nivyo nifuje kubashikiriza banyakubawa nk'intererano nako kabazo mugabo beaucoup plus nk'akagohe kugira ngo murabe icokogwa no fisque pour ce cas précis là kugira ngo kumbure ntizohave tuja kuyora amazi twamaze gusesa kuko amagara muravyumva namwe.